Pini Vosik niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat atum pen chepatirpi ponsi Langkung Habe Sarsing Teron Auditorium Hall along ingdeng 71 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni alir alon pen ketalon. Kedamtang 1951 aningkan Vosik niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council amahang pethek ponsi pining 2022 an ningkan 71 arta kepleng along Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat atum pen chepatirpi ponsi alir alon pen ketalon pon. Bangso amei adap porphai 7 ra achitim apor along pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman, CEM, MP, MLA lapen MAC kedo-an atum pen Ru Semson Sing Ingti, Khorsing Terang, Sarsing Teron, Langkung Habe akumlin along an humri damsi kachikimo asai dengponlo. Bangso aphi porphai 8 ra achitim apor along pen Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Complex along manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso pen Bharat adet alama pangjar ponlo. Puthot anerlo chitim porphai 12 along pen Langkung Habe Auditorium Hall along mei pedo ponlo. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen japonsi mei pangcheng ponlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council aputhak lamthe chethan pon rinti lapen non kevangjilang arni Karbi Anglong ansose kachingthur amo pen chenglok lo kecharli ahin lapen prekjam asai along kedo-an kepaphrangdun thekji aphan chingki chethan pon. Bangso amei along manpeng alohi aman pen Jogen Mohan, HAD Minister, Revenue and Disaster Management, Assam, alohi sarpo aman pen Dr. Numal Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, Nandita Garlosa, Minister Power, Cooperative, Mines and Minerals, Assam, Bidya Sing Engleng, Chairman, ASHIDC, Assam, Raju Tisso, Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, Padma Shri Professor Rongbong Terang, Padma Shri Dhaneswar Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council MAC atum do-an chetongdunsi bangso amei mesen pen pichun pon. Bangso amei along Sar Angjok Tokbi aphan Khorsing Terang Award, Dharam Sing Teron aphan Excellent Award, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Best Employee Award pen chenglok kaprek kaprek awards tame pipajir pon. EM বা MLA, তেওঁলোকো আহি উপস্থিত হৈছে ইয়াতে। কোনো ধৰণৰ ইয়াতে কোনো পলিটিকেল নাই। আজি তাৰিখত এটাই লক্ষ্য, বৃহৎ স্বাৰ্থত সকলোৱে কাম কৰিব আজি সংকল্প লৈছে। আৰু আমি ইয়াতে খুব ভাল এটা পৰিৱেশ দেখিছোঁ। যিসকলে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বিভিন্ন দিশত শিক্ষা, স্বাস্থ্য বা অন্যান্য ক্ষেত্ৰত, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আৰু অন্যান্য দিশত পাৰফৰ্মেঞ্চ আগবঢ়াইছে, চৰকাৰী হওক, কৰ্মচাৰী বা অন্যান্য ফিল্ডতো, তেখেতসকলক আমি কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা আজি এৱাৰ্ড জনোৱা হৈছে। এইটোৱে উৎসাহ জনাব উঠি অহা প্ৰজন্মক, তেওঁলোকে আৰু উদ্যমেৰে কাম কৰিব, নিজৰ অধ্যয়ন, পঢ়া শুনাত, ব্যৱসায়, অন্যান্য দিশতো কৰ্ম অৱস্থাত থকা অফিচাৰসকলে দায়িত্ব লৈ কাম কৰিব। এনেধৰণে আজি খুব এটা ভাল পৰিৱেশৰ মাজেদি আমি 71তম প্ৰতিষ্ঠা দিৱসটো উদযাপন কৰিছোঁ। আৰু আজি ইয়াৰে নতুন আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া, আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ প্ৰচেষ্টাত আজি কাৰ্বি আংলং জিলাত নতুন শান্তিৰ পৰিৱেশ ঘূৰি আহিছে। আৰু কেন্দ্ৰীয় আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ যিবিলাক পেকেজ, সেইবিলাক ততাতৈয়াকৈ আমি যিমান সোনকালে পাৰোঁ, without any delay, আমি ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি সংকল্প লৈছোঁ। আৰু খুব সোনকালে আমি এই 5 বছৰ অহা, এই 5 বছৰৰ কাৰণে দায়িত্ব আহিছে কাউন্সিলে আমাৰ অসম চৰকাৰৰ লগত সহযোগ কৰি। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.